Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Onera athu, takulandira kuchokera pano pa Kamuzu International Airport amene tikulandira Right Honorable Justice Dr. Jane Ansah kuchokera ku dziko lija la United Kingdom, kumene anapita ku private trip. Inu khalani pomwepo kuti muone zonse zimene ziyitike pano pa Kamuzu International Airport. Zikomo. Amene ndi Justice Dr. Jane Ansah kufika pano pa Kamuzu International Airport, kulandiridwa ndi a PS. Afika Justice Dr. Jane Ansah. Amene ndi akuluakulu amene abwera kudzawalandira Justice Dr. Jane Ansah kuno ku Kamuzu International Airport. Tikuona pali mafumu, pali akuluakulu achipani. Apa tikuona pala Minister of Justice alipo pano, komanso pali RG Honorable David Kambarami, komanso pali Honorable Kapute. Ukubwera uko ndi deputy umene wanyamula Justice Dr. Jane Ansah, first vice president wa dziko la Malawi. Kumeneko ndi kufika kwa deputy wa Justice Dr. Jane Ansah pano pa Kamuzu International Airport, pamene akuchokera ku dziko lija la United Kingdom. Justice Dr. Jane Ansah. After 167 days in space, Dragon and NASA astronauts Zena Cardman and Mike Fincke, Kimya Youssef Jackson, and Roscosmos cosmonaut Oleg Platonov are back on Earth. SpaceX recovery ship and team have been waiting for Dragon splashdown, and they will now begin making their way to the splashdown location. This is a great view of some of those boats that go out and check the spacecraft. They are going to be Justice sniffing it, Dr. Jane essentially, Ansah for the kufika pano hazardous fuels pa that can International linger Airport. once the spacecraft has re-entered Earth's atmosphere. And as I mentioned, that press conference is still ongoing now. Just I want to bring you some of the basically this initial after returning to Earth and I think SpaceX Dragon Endeavour spacecraft successfully splashed down off the coast of California in first move. This mission brought Crew 11 safely. NASA astronauts Zena Cardman, Mike Fincke, NASA astronaut and Roscosmos cosmonaut Oleg Platonov are all safe and in good spirits. MG2 wadza pamalo, MG2 wadza pamalo. Kudziwa Malawi anawasowa Justice Dr. Jane Ansah amabwera. Kuno kuli magule osiyanasiyana amene abwera kudzawalandira Justice Dr. Jane Ansah, kuli azimayi achitali, kuli anyamata amulalo. Abwedera ku DPP ali kuno, abwedera ku DPP ali kuno kusangalala chifukwa chakubwera kwa Justice Dr. Jane Ansah. Inu, chipani chokoma ichi, inu, chipani chokoma ichi. Chimanga ndi chikutsikachi chifukwa cha ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika othandizana ndi Justice Dr. Jane Ansah. Inu, zokoma ziposea apa, zokoma ziposea apa. Amene wanda azimayi achitali kusangalala, kusangalalira Justice Dr. Jane Ansah. Amene wati Justice Dr. Jane Ansah. Coming up, you know, yeah, I see you. I will. Kufika kwa Justice Dr. Jane Ansah, anthu akakhuta, anthu atadya nsima, kubwera kudzawalandira Justice Dr. Jane Ansah. Inu, boma lapita izi, anthu kujowa mwamphamvu chimanga. Hello. Hello. Yes. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.